Taqnar yaerbof ha, khofdawq myaerdeuv, khofdawq nae tuv siqmyaer shirciq duq, khofdawq paer-eu aqtae nae taeshir duq, taqnar aqjeq daqdir nae jirjur duq, Eqmaqnueqlar. Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae laf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-eu jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv-anr ghoe nae tiqghaq lof ghaq yurgeuf kar-eu. Iqnan ghaq yurgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, shirtaq-euq Kalizaq armur hawr-eu daefluf-eu Kalizaq armur mae arlawq. Aqmeq. Jarlif-anr tiqghaq lof geuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 38-anr heulof boftaq, Sanqpaq Miqyaer-aq shirtaq-euq deuq-euq Miqyaer maqngeur-a laer, daefluf-eu deuq-euq Miqyaer mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Manr Jarlif lafkhoer jawr boftaq nga laer ngeur nar, ဘုရားသခင်သည် သေနေသောသူတို့၏ ဘုရားမဟုတ်၊ အသက်ရှင်သောသူတို့၏ ဘုရားဖြစ်တော်မူ၏laer aertaq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan ngar Jarlif ardeuv heudeuv aqjeq ghae mirnae iqnan ya ngaeqlar-euq nga laer ngeur nar, haeqgar dzeur yaf-euq tiq mir nyiq mir lafkhoer, Manr mirkhanq Paqteq myanr-anr jawr-eu aqbur tiq ghaq, yaqmir aqbur tiq ghaq, Taiq mirkhanq-anr Maersawq paw Jarlif jawr-ir-eu laer irtaq-euq aqbur tiq ghaq, ngaq-anr bae narhaq laf-euq mae arlawq. Aqyawfmaf Jarlif jawrgar ya urler-eu keuvlar-euq mirnae, saqlaq-or laer, daefluf-eu Kalizaq armur hawr-eu shirtaq-euq Kalizaq armur aqjox-aer yasiq nya ta laer narhaq laf arlawq. Aqjeq ghae mirnae narhaq laf nga ngeur nar, Jarlif jawr nymr-anr teu garkawv maeq-eu ghae-a laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae garkawv teu aqter narhaq-awr nae, aqyawfmaf aqter aerkhof naeq-awr nae, jaduq-euq khoertav aqyawfmaf maeq-eu ghae-a laer aer-eu mae arlawq. Maqghov shaw nya nya laer, maqnoeq dov nya nya laer maqgaq haw-a laer aer-eu mae arlawq. Kalizaq armur shirtaq-euq, Kalizaq armur daefluf-eu nyiq mur mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bae binoeq dovlaf-euq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif gui lafkhoer maqaer, Jarlif jawr lafkhoer maqaer, yawqha dzawgeuf lafkhoer maqaer, Miqyaer Jarlif dawqkawq myavni panmaeq taqlaf-eu baqdanae, aqnyir khoerghaq-anr, yaqmiq aqbur khoerghaq-anr aerkhof naeq nya-euq ma arlawq. Ngar aqjox aerkhof naeq nga laer ngeur nar, Jarlif ardeuv-anr tsaqni ngaeqkhof naeq-euq ma arlawq. Daefluf-eu Kalizaq armur hawr-eu shirtaq-euq Kalizaq armur laer jav mae laer aernaeq le. Aqjeq mirnae jav-eu nga laer ngeur nar, iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq armur 100 yawf byan maqaer, 200 yawf byan maqaer, tsawrhaq 1000 ghaq byan maqaer, 10000 ghaq byan maqaer, 100 ghaq byan maqaer, Kalizaq armur jawrluf mae laer. Aerkhawf Kalizaq armur circuiv taef-aer nyiq ghaq smr ghaq taef-aer oeq ngaq ghaq ghoeq ghaq 10 ghaq, 40 ghaq 10 ghaq taef-aer ghae khawf jav mae laer. Tsawrhaq yawcuiv-anr haw-awr nae shirtaq-euq Kalizaq armur nga laer, tsawrhaq yawmyaq-anr haw-awr nae daefluf-eu Kalizaq armur nga laer maqaer nya laer. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, iqnan Kalizaq armur saqlaq ghaq-anr nae daq-anr nae puq yaq-anr keuvni, Yeqsur Kali nae kakhof-euq garkawv maqghov shaw nya. Kakhof-eu jeq zaghaq maqlor. Maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq maqlor. Maqnyir marnyir-aer tiqjeq jeq ghae-awr nae shir ngaejawr-aq, mq khoertav yajawr ler-eu gharduq siqduq ghaq maqlor laer narhaq ngae, aqsurghaq siqnya-eu laer aer-eu mae. Saqlaq lor ghaq-anr nae daq-anr nae Kalizaq armur tiq ghaq sair tiq ghaq-anr keuvni maqsiq nya lawr. Shirdzeur-awr nae Miqyaer-euq nanrma maeqshi lekeuv-awr nae hawr-eu Miqyaer har bi ir paw ya ir myaf laer aer-eu mae lawr. Kalizaq armur ghawqmya mur heulof-aer jan jawr-a de. Heudeuq-aq shirtaq-euq Kalizaq armur mae laer aernaeq le. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-aq daefluf-eu Miqyaer pyeuf gar nae, daefluf-eu tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf gar nae, Yeqsur Kali jan ma, Yeqsur Kali hageuf ghaq ma laer aer gar nae, maqbyav-ir daef-eu jeq zaghaq ma laer khawf maqsiq nya. Miqyaer mirkhanq ya jawrler ma laer khawf maqsiq nya. Kakhof-eu jeq-anr zaghaq ma laer khawf maqsiq nya-eu mirnae, heudeuq-aq daef-eu maqpar duq mae laer aernaeq-euq ma lawr. Aerkhawf, tsawrhaq yawmyaq hawr-eu yawcuiv-anr maqaer ni, nanqmyaq hawr-eu nanqcuiv-anr maqaer ni, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-awr nae kakhof-eu jeq-anr za ma. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za ma. Mq khoertav ya jawrler-eu gharduq siqduq ghaq ma. Ngar aqgeu ngae yashir-eu maqkaq, uqpaef paef-awr yashir maqkaq, lotanq-awr yashir maqkaq, micaer cawv-awr yashir maqkaq, miqbeu beu-awr yashir maqkaq, tiqjeq jeq ghae-awr nae maqnyiq marnyiq shir ngae khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Baqlaqtisur meuq-anr yajawr ler ma. Maqngeur nar, mq khoertav yajawr ler ma laer siqduq taq-euq khoerghaq daefluf-eu Kalizaq armur mae laer aernaeq-euq ma lawr. Aqmeq. Ngeur mae, aqnyir deuq-or, tsaq mae. Tsawrhaq zawmyaq-anr haw-awr nae, or, Kalizaq armur khoermur guiqlanq yawr za nga, tsawrhaq yawmyaq nga laer, Miqyaer-anr zmq nga laer maqaer nya. Tsawrhaq ngaeq-aer myaq-eu deuq-anr khawf shir-eu Kalizaq armur pyeufnya-eu mae lawr. Tsawrhaq yawcuiv nga or-e, teudeuq-aq shirtaq-euq Kalizaq armur nga laer tiqjawr-iq maqmyaq lar nga laer haw-awr nae maqaer nya. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae noeqtmq noeqtmq-aer lofluf-eu Kalizaq armur baqdanae daefluf Kalizaq armur pyeuf-eu mae lawr. Aqmeq. Heulof-aer nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqjan coer-a siq. Sarkir yawduq duq-aer bawni tiq maqaer naeq nya. Sanqpaq Aqhar-euq jov-anr Miqyaer-euq Kalizaq armur, Miqyaer pawpyawq-anr jawr-eu tiq ghaq taef-a. Aqsurghaq khoer Erliryav mae lawr. Aerkhawf, sanqpaq Aqhar-anr bae tsaqler ni daef daef-aer, mirkhanqzaq deuq naeq-aer tsaqler tsaqler-aer myaq duidui-eu ghaq, pawrlawrpae 450 ghaq, sanqpaq Aqhar cu taq gha yamawr mae lawr. Dawqtawvluf aqtur pyeuf-awr nae, aqsir marmar ni ghae-eu Miqyaer-euq tsawrhaq Erliryav tiq ghaq taef mae lawr. Iqnan garkawv heukawv-anr haw-awr nae aqduimaf dzawgeuf nya mae. Kalizaq armur ghawqloe huiq gar haw-awr nae, Kalizaq armur-anr tsawrhaq myaq gar haw-awr nae, daefluf Kalizaq armur nga laer maqaer nya-euq nyir deuq-aq. Kalizaq armur aqnyir ceuq-eu ghae nae, oeq ghaq ngaq ghaq ghoeq ghaq 10 ghaq 20 30 ghaq taef-aer 50 ghaq taef-aer jawr nae daefluf nga laer-aq, daefluf-eu Kalizaq armur pyeufnya-eu mae lawr. Aqmeq. Teumirnae iqnan garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, ngar jawrgar narhaq lef-euq maersawq-anr bae Jarlif jawr laer oetaq-euq aqbur tiq ghaq-anr garkawv heukawv ja shaw naeq-euq ma. Aqyawf nuikhanr shir duidui-eu mae lawr. Aqyawf laqkhaq caer duidui-eu mae. Teumirnae aqnyir deuq-or, arnyaf yawqha tiq ghaq taef khawf ngir, yawqha tiq pyaq taef khawf ngir, smr yawf taef khawf, ngaq yawf taef khawf, 10 yawf taef khawf ngir, 20 ghaq 30 ghaq 50 ghaq taef khawf ngir, Yeqsur Kali-anr janduq taq-euq, Yeqsur Kali-anr hageuf taq-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq-euq, mq khoertav yajawr ler ma laer siqduq taq-euq tsawrhaq khoerdeuq-aq, daefluf Kalizaq armur pyeuf-eu mae lawr. Aqmeq. Tsawrhaqzaq 100 ghaq byan taqtaq-iq, 1000 ghaq byan taqtaq-iq, 10000 ghaq byan taqtaq-iq, Kalizaq armur 100 yawf 200 yawf byan taqtaq-iq, Yeqsur Kali-anr maqjan duq, maqnyiq marnyiq-aer shir ngaejawr-aq, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr ler-eu jir maqsiq duq ni daef-eu deuq-aq, shirtaq-euq Kalizaq armur mae lawr. Iqnan garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, yawqha jancoer nar yawqha nav-ir jav, maqjancoer nar khawf yawqha nav-ir jav. Nawr laer ngar laer ngar tiq ghaq-iq lafnoer maqtoeq-aer lawr. Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni, Yeqsur Kali nae panmaeq-euq lof-aer tsaqni, iqnan garkawv heukawv-anr tafler nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae iqnan yagaq ghae-euq lof-aer gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf, sharnoeq sharsawr nae tserpav birpav-awr nae yawdaef daefnya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.